What are the difficulties of playing on a pitch like this? In this episode of Rise as One, our friends at Budweiser sent us to Koh Panyee, a tiny fishing village off the coast of southern Thailand. The village is built entirely on stilts, with no dry land whatsoever. But we'd heard that they produced a serious team of footballers, all thanks to the crazy idea a group of dreamers had some 30 years ago. Thailand may be a relative newcomer on the international footballing scene, but the sport has been enjoying a prolific boom over the last 30 years. Nowhere is this love for the game more evident than on the tiny island of Koh Panyee in the Pulgada National Park in the south of the country. Travelling out to the island, it was hard to believe that anyone would be playing football in this kind of landscape. Koh Panyee village was built on stilts by Indonesian settlers in the 18th century. And the three pillars of village life today are religion, fishing, and football. We came to Koh Panyee just a few days before the biggest match of the year between the islanders and their oldest rivals from the mainland. To learn more about this rivalry and the history of football on this remote island, we met with Mr. Prasit, a founding member of Panyee FC. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ Tom ครับผมประสิทธิ์ครับเกิดที่นี่เลยครับเจ้าหน้าที่ทางหมู่บ้านเป็นผู้นำท้องถิ่น How many people live in the town? 1,700 people live on the island. How did football first come to Koh Panyee? เวลาเราจะเล่นฟุตบอลที่นี่แล้วก็จะไปเหมือนชายหาดเนื่องจากว่าพอชาวบ้านเขาเริ่มที่จะขยายหมู่บ้านสนามฟุตบอลที่เราเคยเล่นในพื้นทรายนี่ก็เลยความคิดว่าเห็นชาวบ้านเขามีกระชังปลาก็เลยอยากจะสร้างให้เหมือนกับลักษณะอย่างนั้นก็คือสามารถขึ้นลงน้ำได้ตลอดเวลา Mr. Prasit and his friends built the first floating football field out of scraps of wood in the 80s. And since then it has been rebuilt and improved upon many times. โครงข้าวเดิมของสนามตัวเดิมซึ่งทำจากไม้แต่ว่าผืนเดิมก็เป็นผืนไม้อย่างนี้เหมือนกันเราไม่ใส่รองเท้าเล่นมันก็จะไปโดนเอาตะปูตำเท้าพวกเรานี่หลายอย่างครับบางทีเราเล่นนี้ไม่ได้เรามีเลือดเราก็ร้อนมากเราก็กระตือน้ำ What did the people here in the village think when you told them that you wanted to build a floating pitch? เขาคิดว่าพวกผมมันบ้าก็เริ่มที่จะขยายออกมาชาวบ้านก็เริ่มที่จะมองแล้วว่า What started out as a crazy little idea has transformed Koh Panyee in the 30 years since. A love for the game has passed through the generations and the village's football obsession has put Koh Panyee on the world map. They have since built a more permanent pitch and the team trains there every single evening. เราคิดว่า Star Wars กับเราต้องสู้กันที่นี่อันดับหนึ่งของจังหวัดพังงาผมว่าจำได้ว่าด้วย Star Wars นี่ผมเล่นมาเกือบ20 แมตช์เราชนะเขาไม่เกิน5 เกมเพราะเราจะต้องชนะ Star Wars ครับ So it's going to be a tough game. ใช่ครับใช่ The club's training regime is a mark of how seriously they take the game. As well as fitness sessions every night here on the permanent pitch, they also have skills sessions on the floating pitch. คิดว่าสนามตัวนี้นะครับมันมีความแตกต่างกับบนสนามทั่วไปก็คือบางครั้งมีเจอคลื่นเจออะไรเวลาเราเล่นก็ทำให้มีความแตกต่างในเรื่องของการบังคับตัวครับมันถ้าเกิดเราเล่นกันเรามีการซ้อมเลยถ้าบอลตกน้ำก็เป็นปัญหาในเรื่องของการที่จะกั้นแนวรั้ว The next morning we joined the Panyee players for a fitness training session on a beach near Koh Panyee. โดยเวลาน้ำลดผมก็จะพาเรือไปแล้วก็ไปซ้อมกันที่หาดทราย I'm out here on the sandbank. It's the birthplace of football in Koh Panyee. They used to play here before they built the floating pitch, and you can see why they did that. It's hard work. There's a couple of factors to contend with. You've got the beating sun. The pitch is incredibly uneven and choppy. And of course the fact that they're just a lot better than me. ถ้าสมมุติว่าในเรื่องของการฝึกซ้อมในเรื่องของการทำทีมด้วยกันหรือจะไปแข่งด้วยกัน
ของเขามี100ของผมต้อง 200%ความมุ่งมั่นความมุมานะของพวกเราจะต้องPanyee footballers don't have it easy, but if anything, this has made them even more determined. Two players who grew up on Koh Panyee, Palm and Wacharapong, have since gone professional, and Mr. Prazit mentioned that they would be returning for the big game. We caught up with them at a nearby Pangar Stadium on the mainland. Nice to meet you. Palm, can you tell me what your childhood was like growing up on Koh Panyee? บอกยังไงดีมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งอะอยู่บนเกาะเป็นชุมชนเล็กๆเด็กคนหนึ่งที่มารู้จักกีฬาทำให้สนใจและบ้าคลั่งเรื่องกีฬาไปเลยพี่ประสิทธิ์เขาเห็นพี่ประสิทธิ์เล่นแล้วเราตอนเด็กเราเห็นเขาเล่นแล้วเราก็อยากเป็นให้เหมือนเขาสำหรับตัวผมที่ว่าได้อยู่ทุกวันนี้เพราะพูดได้เลยว่าเพราะเล่นกีฬามานี่แหละทำให้ที่คนพูดว่าทำไมเกาะปัญญีไม่มีสนามเราสามารถเล่นฟุตบอลเก่งได้ไงก็ที่ถูกกดดันมาเราก็มีความกระหายที่อยากจะเล่นอยากทำให้คนอื่นเขาเห็นว่าถึงเราจะเป็นชุมชนเล็กๆแต่เราก็สามารถสู้คนอื่นได้ It's match day here on Koh Panyee. Star War are making the trip from the mainland and it's shaping up to be a big event for the whole island. ตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วอยู่ในทีมสตาร์วอลครับว่าน่าจะลงรอยเดิมสตาร์วอลน่าจะเหนือกว่าครับจะเป็นเด็กหรือคนผู้เฒ่าหรือทุกๆคนครับมีความดีใจกระตือรือร้นอยากไปดูกันไงครับเราคิดว่าเราต้องชนะด้วยเล่นในบ้านเกมต้องแน่นครับวันนี้ครับแน่น Are you looking forward to the game today and who do you think is going to win? ต้องปัญญีสิวินเนอร์ Got the two teams warming up behind me. The game's about to kick off. In the black, we've got the guys from Star War from the mainland, and in orange and white, the Panyee FC. I think it's going to be a tight, close-fought game, but my money's on the local boys from the island. Good luck for the game. Wow, thank you. Both teams started aggressively with a fast pace and lots of shots on target. But it was Star War who took an early 2-goal lead. Panyee fought back hard and scored 4 consecutive goals. One, a beautiful solo effort by Wacharapong. But in the final minute, Star War scored to get within 1, and a last-second deflection made the final result a well-deserved 4-4 draw. จากเมื่อก่อนนี้เรามีความรู้สึกในเรื่องของการมาจนถึงปัจจุบันพวกเรากับสตาร์วอร์มีความรู้สึกเป็นเพื่อนกันจากเคยทะเลาะกันในเกมผมมีความรู้สึกประทับใจว่าสิ่งที่ผมได้ทำสิ่งที่ผมได้เห็นความฝันของผมที่จะมีสนามบอลลอยน้ำให้เป็นเอกลักษณ์ของคนปัญญีและเป็นของปัญญี FC ฟุตบอลลึกซึ้งการทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นมีพลังในการเป็นอยู่ของชีวิตนะครับว่าคนในเกาะปัญญียังมีอะไรที่มีความสามารถที่คุณยังไม่รู้ผมพยายามที่จะกระโดดข้ามสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้แล้วผมทำให้เป็นไปได้นั่นแหละฮะSeeing the passion this tiny island has for football and the ways in which it has completely transformed their community was amazing. To help prepare the next generation of FC Panyee footballers, Budweiser has facilitated the complete renovation and revamping of the original floating field.